What territory did the United States buy from France in 1803? Waati dɔ la, Amérique État bɛɛ tɛrɛ ti Faransɛlu fana la, you know, duu dolu tɛrɛ Amérique kɔnɔ, wolu tɛrɛ ye Faransɛlu le ya. Ko Américain tɛrɛ ta t'o di, United States tɛrɛ ta t'o di. So, nin ko ko duu dolu tɛrɛ ye Faransɛlu ta di, ko Amérique ka duu suu juman san Faransɛlu ma? What territory did the United States buy from France in 1803? Wo answer le yan ten ya, the Louisiana Territory. Ti di se a fo la ko the Louisiana Territory, ou i di se a fo la ko Louisiana. Okay, État min tɔ ko Louisiana, san, no, waati dɔ la in 1803, France le ta tɛrɛ o di. Name one war fought by the United States in 1800s. Nin y'a fɛ i t'i ye Amérique bara tɛrɛ jamana kɛlɛ min dɔ ani, you know, jamana kɛlɛ, jamana dɔ ye jamana dɔ kɛlɛ, wo le tɔ ko war. Ko i t'i ye kelen lɔn wo dɔ. Okay? A damandɔ dɔ le sɛbɛnni yan ten yan, ko i t'i ye kelen fɔ wo dɔ. Name one war fought by the United States in the 1800s. The War of 1812. Kɛlɛ min tɔ ko the War of 1812. Kɛlɛ min tɔ ko Mexican-American War. Kɛlɛ min tɔ ko Civil War. Kɛlɛ min tɔ ko Spanish-American War. Okay, i t'i di se wolu susu fɔ la. N ma la nin ka question 7 nin fɔ. But anyway, question 7, who was the first president? Ko Amérique la président fɔlɔmanta, ko wo ti ye jon di? Who was the first president? Wo ti ye George Washington di. Name the U.S. war between the North and the South. Kɛlɛ dɔ kɛnin tɛrɛ Amérique sanfɛ, wo le tɔ ko the North. New York ye yen de, Connecticut ye yen de, Pennsylvania ye yen de, wo le tɔ ko the North. The South fana ye Amérique duumala. Okay. Florida ye yen de, Atlanta ye yen de. Ko waati san dɔ la tɛrɛ, Amérique sanfɛla, the North, ani Amérique duurala, the South, wolu t'i kɛlɛ la. Ko i t'i ye wo kɛlɛ wo tɔ min ye o la, wo ye mun di? Okay. Name the U.S. war between the North and the South. Okay. Ko i t'i ye wo tɔ fɔ. Okay. I t'i di se wo tɔ fɔ la ko the Civil War. Okay. A tɔ le tɛrɛ wo ya, ou bien i t'i tɛ di se a fɔ ko the war between the states. Okay. The Civil War being the war between the states. Name one problem that led to the Civil War. Ko mun de k'a kɛ, ko suu juman le k'a kɛ, Amérique sanfɛla ani Amérique duumala, eli kɛlɛla ɲɔgɔn fɛ? Okay, nin kun nin bɛɛ le k'a kɛ. Okay, slavery. Okay, tɛrɛ Africain feere ani, you know, ka Africain kɛ jɔn di, wo le tɔ ko slavery, you know, wo le ka kɛlɛ lawuli. Fɛn kelen le wa min ka kɛlɛ lawuli. Slavery, economic reasons. Wodi ko fana, because eli tɛrɛ Africain kɛrɛ jɔn di, wodi ko le dɔ. You know, mɔɔ y'i bolo, ka wa mɔɔlu suɲa, eli na baara ɲɛ, i tɛ sara la. Wodi ko le o ɲa. So, economic reasons. States' rights, okay? État la droit fana. État dolu tɛrɛ yen ko el bara mɔɔlu min kɛ jɔn di ten yan ko el tɛrɛ ma problème ye wo la, you know, waati wo la, bɛɛ tɛrɛ bara sɔn jɔnya ma, you know, wo tɛ di tana di. So, État kɛlɛ bulira, kɛlɛ, you know, Civil War ni fayida, you know, kuŋ kiliŋ miŋ ye a la baake, farafiŋ, you know, ili tere ti joŋyaa do butuŋ. Ka ili monedaa, ili ko ko ili bora joŋyaa do, tubaabulu miŋ tere ili kaŋ, you know, ili tere tubaabulu miŋ la, tubaabulu miŋ tere ilu kaŋ, miŋ ka ili ke joŋ di, ili tere maŋ soŋ wo ma, so kele wulila, mais tubaabu bee tere te, tubaabu siyamaa, mais tubaabu bee tere te, hali, you know, tubaabu doo fanaŋ tere maŋ soŋ a ma baake. So, kelelu bora yin de, ke ɲooɲaa maŋ ke yin de, État doolu sonna a ma, État doolu maŋ soŋ a ma, and baa ili maŋ beŋ kuma kiliŋ kaŋ, ili be kele la. So, Fayida, kuŋ kiliŋ pe wo le gbansaŋ ɲe, just, so i ti baa niŋ i ye i daa fo gbansaŋ ko slavery. Name one problem that led to the Civil War. Slavery, ou bien wo de ko, economic reasons, ou bien État doolu ye, fo ilu ɲaa ye na ko i la droit le, i si moolu ke la joŋ di. What did the Emancipation Proclamation do? Okay. What did the Emancipation Proclamation do? Niŋ miŋ too te yaŋ ko Emancipation Proclamation, ko wo kuŋ suu jumaŋ tere wo la, munafeŋ suu jumaŋ tere wo la, wo ka a suu jumaŋ ke? What did the Emancipation Proclamation do? Ali le yaŋ te yaŋ. It freed the slaves. Niŋ de sebeli, niŋ de ka a ke sariyaa niŋ do, sariyaa niŋ miŋ seberiŋ te yaŋ, sariyaa le tere a di, okay? Wo le ka a ke joŋ bora joŋyaa do, free the slaves, okay? Free slaves in the Confederacy. Okay, Confederacy niŋ ɲe miŋ di tere sordaasilu minnu ka, minnu tere a fee, you know, baa a foniŋ tere ko joŋyaa maŋ ɲi, a maŋ ka ke ka a laloo, Américain tubaabu doolu tere yen, i ka a fo ko a jere, an ye an na ko la fanaŋ, an ti jamana kiliŋ di butuŋ. Niŋ alu ti joŋyaa fee, ali ali la kuma wo to ali fanfelaa do, alu le ke jamana doo di, an doolu fanaŋ ke jamana gbere di. Olu la jamana wo, wo le too tere ko Confederacy, okay? Emancipation Proclamation, wo le ka a ke tere hali joŋ minnu ye Confederacy wo do, wolu bora wo do, okay? So question niŋ just ko Emancipation Proclamation ko a ka muŋ ke, Fayida i ti di si a fo la gbansaŋ, ka kuma lasoneyaa is free the slaves, okay? A kuma bee wo ɲaa le, a ka joŋ bo joŋyaa do. What was one important thing that Abraham Lincoln did? Ko Abraham Lincoln, ko a ka a suu jumaŋ ke, a ka feŋ suu jumaŋ ke? He freed the slaves. Ale le tere Amerique la mansa di waati wo la, and a ka Emancipation Proclamation ke. Okay, m bara kuma wo kaŋ sisaŋ. Sebeli niŋ sariyaa niŋ de ka, niŋ de sonna a ma, joŋ African ye bo joŋyaa do. It freed the slaves, okay? A ka feŋ belebelebaa wo le ke. Niŋ n ye wo le maɲininkaa teŋ ko Abraham Lincoln ka, a tere ka feŋ belebelebaa doo ke. Munafaa ye feŋ miŋ na ko wo ye muŋ di? Ti di si a fo ko he freed the slaves, a ka joŋ bo joŋyaa do. He led the United States during the Civil War. Okay, ale le tere Amerique la mansayaa do. What did Susan B. Anthony do? Moo miŋ too ko Susan B. Anthony, ko wo tii ka a suu jumaŋ ke? Okay. Wo la baara tere muŋ di, wo lonni a suu jumaŋ na? What did Susan B. Anthony do? Wo le ye nteɲa. A ka fought for women's rights. Okay? A ka kele aniŋ a baara la, Ala ko musolu la ko, ale le ka ke sabu di musolu la ko tara. Okay? Waati doo la Amerique tere ti musolu la ko taa la sobe la. Okay? So ale le Susan B. Anthony niŋ de ka a loo musolu la ko ɲe, musolu la droit ɲe. She fought for women's rights. She fought for civil rights, okay? Ite di se niŋ suusu fo la. Name one war fought by the United States in the 1900s. Ko ite ye kele doo fo, kele doo loŋ, miŋ kera 1900s do. 1900s waati doo la. Ko ite ye kele keleŋ miŋ kera wo do, ite ye wo fo, ite ye wo loŋ, ite ye wo too sebe. Name one war fought by the United States in the 1900s. The World War I, wo kera. World War II, wo kera. Korean War, Vietnam War, Persian War. Ite di se keleŋ taa la niŋ bee do. Who was president during World War I? Ko World War I waati, ko joŋ tere Amerique la mansa di? Who was president during World War I? Wo tii too le ko Woodrow Wilson. Who was president during the Great Depression and World War II? Joŋ tere Amerique la mansa di, siiriŋ tere Amerique kunna, World War II waati? Who was president during the Great Depression and World War II? Wo tii ye Franklin Roosevelt le di.